Croeso mawr ato ni, mae'n gyfnod codi'r cwpanau. Wythnos diwetha, tîm menywod Wrexham oedd yn dathlu yn Stadiwm Dinas Bangor. A pen wythnos yma, y ddau glwb mwyaf llwyddiannus yn hanes cwpan y gyngrair yn mynd ben-ben y hynny yn rownd derfynol cwpan Nathaniel MG. Yr cyfan yn digwydd fan hyn ym Mhen y Bont yn Stadiwm Dragonbet. Y seintiau newydd oedd y deilied a'r clwb mwyaf llwyddiannus yn holl hanes y gystadleuaeth ar ôl codi'r clws ar 11 achlysur, cofiwch. Oedden nhw'n cwrdd ar Bari, clwb oedd wedi codi'r clws bedair gwaith ei hun yn y gorffennol, ond heb wneud hynny ers dros cwarter canrif. Y seintiau newydd fydd yn cychwyn fel ffefrynnau clir ac heb golli'r y gystadleuaeth hon am bedair gêm ar 10. Dyma Williams ar y bêl. Yn dewis torri tu fewn ar ei drwd chwith ar arbediad yn un dda gan y gôl geidwad Joe Thomas. Allu dim gadael i Dan Williams, oedd i fewn i'r cwrt Cosby a sy'n neb dal di roi pwysau. Ond chwarae teg i'r gôl geidwad ifanc, mae di dechrau'r gêm yn ddigon cyfforddus. Wel, cam syniad yn amddiffyn y seintiau, a chyfle fan hyn i Hulbert. Hulbert yn disgwyl yr hediad gan George, croesiad i mewn, ac mae'r gôl agoriadol wedi dod. Ieuan Owen sydd wedi chael y camgymeriad reit o'n blaenau ni fan hyn. Amddiffyn y seintiau yn stond, a pwy oedd yno, ond Ieuan Owen i rwydo. A'r seintiau newydd jyst yn llac mewn meddiant yn de, a chwarae teg Wilmot yn gwneud mor dda i ennill y meddiant, a wedyn mae o jyst yn ddew, dydi. Mae'n fwy byw na unrhyw un o'r amddiffynwyr Owen. Mae o'n teimlo i hun, reit, os mae yna gangymeriad yn fama, lle all y bêl syrthio, a mae o'n y fan a lle, a mae o'n gorffan ni mewn ffordd mor naturiol, a mae'n anodd dadla fod y Bari ddim yn heiddi bod ar y blaen. Wel, bydde Craig Harrison ddim yn hapus a'i dîm ar ei hôl i o gôl i ddim. Paslac fan'na gan Redmond sy'n taflu hunan mewn. Mae'n ennill y bêl yn ôl. Ar yna'r ergyd. Mae Danny Davies yn methu credu'r peth. Jordan Williams yn taflu hunan at y bêl. A yw'n credu taw fe sy'n gwyro'r bêl allan am gig gôl. Mae un gôl fel arfer yn ddigon i ennill cwpan y gyngrair. O, cyffyddiad gwych arall gan Ieuan Owen. Ar ergyd, modfeddi heibio'r postyn. Gwych gan y dewin bach Ieuan Owen. Chwip o ergyd. Wel, mae cyffyrddio cyntaf yn special. A wedyn, mae pawb yn disgwyl y basio fet, a wedyn jyst yn troi ddigon siarp, a wedyn ar ei droed chwith, ergyd berffaith am arbediad hefyd. Y seintiau a'r meddiant gyda'r amser yn rhedeg allan wedi ennill y cwpan 11 o weithiau. Dyma Holden y Milcwr Cosby a'r ergyd ar arbediad yn hyfryd gan Joe Thomas. Wel, ergyd o Milcwr Cosby nath e weld yr ergyd yn hwyr, dwi'n meddwl. Clark oedd dwi'n meddwl bod e rhyw topo cos rhywbeth. Mae jyst yn cyrraedd ar yr amser cywir, dydi. Mae'n isa, mae on yn dipyn o arbediad. Ergyd dda gan Clark arbediad, gwell gan Joe Thomas. Peniad y seintiau'n cyflwyno'r bêl, nôl i'r Bari, ras eto rhwng Dan Williams a Ieuan Owen. Mae wedi sgorio'r ail a wedi ennill y cwpan i'r Bari. Y dewin bach o tu allan y cwrt Cosby yn fanteisio ar gamgymeriad Dan Williams ac am sgil i godi'r bêl dros ben Jack Edwards ac i sicrhau bod y dreigiau yn mynd i godi'r cwpan am y tro cyntaf ers 2000 a maen nhw'n heiddi ennill y cwpan. Y seintiau newydd dim, y Bari 2. Wel, pwy feddyliau, de. Chwarae teg i Wilmot, 35, dal i redeg, a jyst yn bwydo'r bas mewn i ardal. Ond mae Dan Williams yn poeni wan, achos mae'n gwybod pwy sy'n tu ôl iddo fo. Mae'n gwybod fydd o'n bell i'n ngha i lawr. Ac wrth gwrs, mae o'n gangymeriad gan y gôl geidwad, ond diwrnod y dyn yma di heddiw, Ieuan Owen. Ieuan Owen, 2 gôl iddo fe, noson gofiadwy i'r Cymro Cymraeg. Mae'r ail gôl yna wedi sbarduno y gwir o Bart Jenner. A mae'n afel fan'na, a mae ben-ben fan hyn, a mae'n mynd yn bach yn smonach ar ddiwedd y gêm. A Callum Sainty oedd wedi cael gafel yn Rory Holden.
A mae'n mynd ychydig yn rhemp yma. Wel, mi oedd yn y dacl hwyr, dwi'n meddwl, gan un o chwaraewyr y seintiau, nath ddim arwain at Gerdyn Melyn, ac yna ddechreuodd y ffrwgwd. Wel, Cerdyn coch i Rory Holden, i rwystredigaeth yn dod trwyddo, a Callum Seinti, fe'n gweld coch hefyd. Os y drosedd, chydig bach yn hwyr, oes, a wedyn mae'n mynd yn hyll. Chwiban ôl o'r noson gan Rob Jenkins a'r gŵr yma, Seren again, Ieuan Owen sy'n dathlu. Mikey George yn taflu na'n mewn i'r dorf. A'i gwynebau nhw yn dweud y cyfan. Mae'r Bari wedi ennill cwpan y gyngrair am y tro cyntaf ers 2000 yn codi'r cwpan am y 5th tro. Mae'r emosiwn dan y bach yna uchel, ond mae'r boes yn fwy'n shift mewn pob round i fod yn deg, ond mae'n neis i sgorio dwy the end of the game. We're a family, look at the fans now, it's incredible. It's massive for us now, and hopefully we can use the platform now to move forward and kick on. But I'm just so pleased that we've won it for people that deserve it. Y Bari yw pencampwyr Cwpan Nathaniel MG 2025-26 yn ennill y cwpan am y tro cyntaf ers 2000, ond drychwch beth mae'n olygu i'r dreigiau. Oherwydd goblygiadau cwpan y cyngred, dim ond un gêm oedd yn cael ei chwarae yn y 6 ucha'r wythnos on, felly fis ar ôl sgipo bai Colwyn i'r neilltu yn rownd wyth ola cwpan Cymru, roedd y cofis, oedd heb ennill gêm ers y noson gofiadwy honno, yn croesawu'r gwylanod unwaith eto i Barc Maes D. Mendes, Goset, gan bwysau gan George Hughes, Aaron Edwards yn ei dwyni, hyfryd! Gan Louis Robles, Robles ydych chi'n ryddhau Jordan Davies, ben efo Morgan Owen Davies! Dymi oedd hwnna, oedd mynd i fewn o dan y traws, do'n i bai am y cyffyrddiad gan Conor Roberts. Owen, sodliad gan Rio Owen, mynd efo heibio i Ryan Astols. Owen, ac i gefn yr Owen gan Brad Young! Da ni union hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Sgilia godidog gan Rio Owen. Ac yna, y bas ar blat i Brad Young. Dyma Ethan Roberts, mae yna 3 yn y cwrt os all y Crisia dod i mewn y dawi. Ac yn gwiro Jordan Davies. Y bêl yn cael ei chwipio i fewn gan Ethan Roberts. Jordan Davies yn ei rheoli hi'n gelfydd. Chwip o ergyd. A mi oedd angen yr arbediad gan Conor Roberts. Aaron Thomas, gwneud yn wych, dyma Rio Owen at Brad Young am ei ail, mi gyfod i wiriad, a mi oedd angen yr arbediad yn isel gan y golwr am arbediad gan Alex Brown am gyfle i Brad Young. Mae yna 4 ar ymyl y cwrt os allai gael ei greisio, mae gen i fo le, mae gen i fo amser y fan hyn. Aaron Williams yn ei anwesu at yr ochr bella'r peniad yn ôl a draws yn disgyn i Williams. A'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell am gyfle i'r ymwelwyr. Aaron Williams, yr un hir ac yn uchel unwaith eto mae'n rhydd yn y cwrt i Jordan Davies. Am arbediad am o Louis Robles yno. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agosa yma. Niol Gair efo'r dyfarnwr. Wel, cam sefyll ydy'r penderfyniad, a fydd hi ddim yn cael ei chaniatáu. Darren Thomas yn cael ei greisio diwan at Bradley traed cyflym. Bradley! Sut ar wyneb y ddaear oedd hwnna ddim i fewn. Morgan Owen, Owen, traed cyflym gan Morgan Owen. Mae'n tasgu at Rio Owen. Darren Thomas, hyfryd gan Danny Goset. Ond mi oedd o'n cam sefyll. Brad Young traed cyflym. Danny Goset yn ôl at Brad Young ar ergyd, na chi gol. Na chi gol gan Brad Young. O mi drodd heibio i Ryan Astols. Wel, tas o'n bodoli, ail gol i Brad Young. Mae o ar dan i'r Canaries. Bradley yn ôl at rediad Zach Clark fyna le gyda'r amser i gael ei greisiad i mewn. A draws wyneb y gol, mae'n disgyn i Paulo Mendes!
Danny Gossett. A dyna'r triphwynt i Gaernarfon, dim amheuaeth o gwbl, y drydedd gôl. A dyna'i diweddu, e-bos nag oni bai. Byddai buddigoliaeth nos Fawrth yn erbyn Ceicona yn ddigon i'r Seintiau Newydd sicrhau'r bencampwriaeth am y 5 tro nolynol. Mae triphwynt cyntaf Caernarfon ers mis Rhagfyr yn golygu bod nhw'n codi uwchben bai Colwyn i'r 4yd safle. Wythnos ar ôl i'r exam godi tlws yr adran ar ôl curo Caerdydd ar gicio o'r smotyn ym Mangor, roedd y ddau dîm sydd yn gyntaf ac yn ail yn adran Genero yn herio'i gilydd yn y cyngrair, a hynny ddim ond wythnos cyn wynebu gilydd eto yn rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru. Cic rydd i Gaerdydd, 24 munud ar y cloc. Fion Price dros y bel ac yn mynd i hun. Doedd honna ddim yn bell o gwbl. Hon am fler gan Lisa Owen, ond Barry yn gwneud gwaith gwych yn ennill y meddiant yn ôl. Y bil gan Wrexham, Knox ar y mil o cwrt Cosby. Faye Knox! Ac mae Faye Knox ar ôl 54 o funudau man y brifddinas wedi agor y Sgorio a rhoid yr ymwelwyr ar y blaen. Gôl unigol wych gan Knox. Fion Price tu ar canol, mae hwnna heibio i bawb. Ydy'n disgyn i Bowen? Mackenzie Olden, dyna 10fed gôl Mackenzie Olden yn y gyngrair y tymor yma. 72 o funudau ar y cloc a mae'r tîm cartra yn gyfartal. Gormod ar y bas yna at Walcott, mae'n nôl gan Wrexham. Katie Barker yn dal i fynd, ydy hi'n mynd i hun, Barker! A Barker yn taro'r hwyd ochr. Barker i hun mewn i'r cwrt Cosby. Niamh Jenkins yn efo hi. Barker! Am gôl arbennig gan Katie Barker. I ei geinfed gôl hi mhob cystadleuad tymor yma ac am amser i sgorio. 77 o funudau ar y cloc yma yn y brifddinas ac mae Wrexham yn ôl ar y blaen. Sarah Harvey, Maria Mahmood i hun yn y cwrt Cosby. Di mynd gormod. Mae o'na drosedd gan Niamh Jenkins ac mae Charlotte Carpenter wedi pwyntio at y smotyn. Mae eisiau di sgorio un pnawn ma. Katie Barker yn mynd â Wrexham ymhellach ar y blaen o'r smotyn. I hael hi am y prynhawn a thrydedd i'r ymwelwyr o'r gogledd-wyrain. Mae Caerdydd sy'n dal ar y copa, mae'r cyfan yn nwylo Wrexham erbyn hyn gan fod gan y dreigiau gêm wrth gefn yn y ras am y bencampwriaeth. Ar ôl colli o 5-0 yn erbyn Aberystwyth, mae Pontypridd yn sicr o syrthio ar ddiwedd y tymor. Nawr, ni'n gwybod yn barod un tîm sy'n disgyn o uwch gyngrair Cymru. Tynged Llanelli wedi selio wythnos yn ôl ar ôl colli o gôl i ddim yn erbyn Hwlffordd. Ar wythnos yma, oedd angen i'r bala danio ar faes tegid. Os am geisio, osgoi'r un dynged a cochion Llanelli a rhoi cyfle i'w hunain ddringo allan o safleoedd y cwimp. 20 munud ar adar cyntaf yn weddill. Fynydd tuag at Ferguson. I Pennod ymlaen, mae cyfle i Tarasenko ar ei droed chwydd. Disgwyl gormod i'r bel. Disgyn ar ei droed. A Pennod yn sefyll yn gadarn rhwng y pist. Cyfle ar wan i'r bala mae Morgan Evans allan o'i safle priodol. I Brym, i Louis Hall. Hall, ffynnu nôl. Tuag at i Brym ar y foli. Yn taro'r postyn. Cyfle i roed yn gynnar yn yr ail hannar. Y col i Power rwan yn brasgamu i hannar y bala ar cae. Yr opsiynau i flaen. Ceisio bod y glyfar ar groeso, da mae'n disgyn i Danny Williams yn troi ac yn taro'r postyn. Dan Williams yn sionc yn y cwrt Cosby. Gyda hi'n gyflanodd yn y diwedd efo. Darodd o postyn. Bron iawn ar ei Llanelli ar y blaen yma ar maes tegid. Louis Hall i fyny tuag at Ferguson. Ar ôl beniad. Dydyddi ar Parsons, mae'n disgyn i Mendes. Mendes ddyn ni'n ôl i Nathan Burke sy'n chodi'n ddim tuag at y postyn pella. Lle mae Conor Evans yno. Ydy'r bel di croesi i'r llinell. Naddo. Mi nath Pennod yn wych i nadu hwnna. Groesi'r llinell. A dylia Conor Evans di roed y bala ar y blaen. Jenkins allan
Yn dod i Parsons, dyn ni'n ôl i Tristan Jenkins. Chwipio'r bel i mewn. Tyg at y postyn pell am ei rhaid i Torrens delio hwnna. Joe Lloyd. Lledyr chwarae i Morgan Evans. Evans. Torri mewn i bei Tom Kelly. Mewn o fo i'r cwrt Cosby. Morgan Evans yn taro'r postyn. Oedd Bain Llanelli fel fod wedi sgorio. Ergyd roed chwith yn curo'r golwr yn dim y postyn. Tristan Jenkins. EJ Allen torri mewn. Yn gyffyn i'n ôl i Jenkins yr ergyd. Yn taro'r postyn ar draws y llinell. Ali ar draws y cwrt chwech. O neb yno yn y crys coch i fanteisio. A wedi taro'r postyn ddwy waith yn y funud dwytha. We'll take it game by game. We've got 5 left, 5 cup finals. We'll give everything to stay in the league. If we come up short, we come up short. Ar ôl ennill 4 yn olynol, roedd gan Hwlffordd y record berffaith ers yr holl gyda chyfle i'r adargleisio mynd 7 pwynt yn glir ar frig y 6 isa gyda buddugoliaeth yn erbyn y Fflint. Y gigrydd i Hwlffordd wedi anelu at Bacon, peniad pwysig allan gan Stevenson. Walter sy'n troi, nôl i'r canol, peniad lawr ar bediad da. Ben Arman oedd ar peniad ac arbediad arbennig gan Jack Flint. Ifan Nott yn mynd yn hir gyda'r gwynt cryf y tu ôl iddo fe. Cyffyrddiad cynta hyfryd gan Corey Shepherd. Mae'n parhau ar symudiad. Dyma Owain Jones! Arbediad da arall gan Jack Flint. Ond Corey Shepherd, cyffyrddiad cynta hyfryd ganddo fe ac yn arbast i fewn i ryddhau Owain Jones. Oedd yr ergyd ar darget, ond Jack Flint sy'n rhwystro yr adargleision rhag mynd ar y blaen. Hawkins mewn ac yna Walters! Ac am y trydydd tro mewn cwarter awr, mae Flint yn arbed yn dda. Hughes heibio i Jacob Bacon mor rwydd, mae di agor lan i Hughes. Mae'n dewis y bas at Burke. Burke ar ei drod chwith, croesi'n ishel. Blan trod gan Stevenson. Hughes eto, ac mae mewn, mae'n gwyro heibio i Dylan Rees. Bydd Ben Hughes yn hawlio'r gôl a'r Flint yn erbyn rhediad y chwarae sydd wedi mynd ar y blaen. Chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr. Dyma Abruzzi'n croesi. Yr cyffyrddiad hyfryd gan Ben Arman. A nid yma tro cynta, Jack Flint yn arbed y Flint, a mae'n arbediad gorau'r gêm. Hwlffordd yn chwarae mewn i amodau. Y gwynt cryf yma. Abruzzi yn croesi. Na lawe, mi oedd yn wir yn erbyn y capten Harry Owen. Yn eiliadau cynta'r ail hanner, y croesiad gan Abruzzi. Arman o'r smotyn. Arman yn erbyn o bar ac i mewn yn curo Jack Flint. Mae Hwlffordd yn gyfartal o fewn munud yma i gychwyn yr ail hanner. Eto Hwlffordd yn ildio'r meddiant. Maen nhw mor ansicr. Yn y cefn, Stevenson! A mae Stevenson ar y cyffyrddiad cynta'n rheoli'n wych a gyda'r ail yn curo Ifan Nott. Mae'r Flint yn heiddiannol ar y blaen a chydig dros 10 munud yn weddill. Bale gan Phillips at Woolham dan bwysau. Mae'n cadw'r meddiant. Arsodliad gan Stevenson! A mae wedi sgorio 2 mewn 2 funud. Aberdaki ar cyffyrddiad, a'r sodliad gan Stevenson heibio Ifan Nott. A rhaid nawr bod y pwyntiau'n saff. Shepherd heibio i Harry Owen mewn y cwrt Cosby. Y man y drosedd ymyl y cwrt Cosby. A fe fydd yna gerdyn melyn fan hyn i Harry Owen. Mae'n gerdyn coch. Coch yn syth i gapten y Flint. Wel, bydd e gôl yn ôl nawr i Hwlffordd yn gwneud pethau'n ddiddorol. Arbediad rhagorol arall gan Jack Flint. Yr ergyd gan Corey Shepherd wedi anelu i'r gornel isa yna.
Gohiriwyd y gêm rhwng Met Caerdydd a Llansawel nos Wener yn dilyn problemau gyda'r llif oleadau ar gampws Cyncoed. Buddigoliaeth allweddol i'r Flint yn ei codi 7 pwynt yn glir o'r 2 isa wrth i bethau edrach yn ddi ar y bala. Ni wedi fforwelio am mis bach erbyn hyn, ond cyfle perffaith i ni edrych yn ôl ar goliau gorau mis Chwefror. Dyma rhestr fer gol y mis. Williams am gyffyniad, Holden! Am gol, o'r chwith i'r dde, i'r canol, i'r gol. A Brwsi, tuag at Kenneford. A dyma Shepherd, mae'n bollten arall. Wel, am dymor rhyfeddol mae'r gŵr yma yn cael. Williams yn chwilio am gymorth. Booth am y Coli Power oedd yna Joe Lloyd rwan ar ergyd. Ergyd wych gan Joe Lloyd i'r gornel isa. Gammon sy'n croesi ar ei drod dde tuag at Anderson. Bale yn rhydd. Walters! Bollten arall gan Tom Walters. Francis Jones o'i blaen hi mae Suckling troi. Ar ergyd na diwedd i gor hoed a Francis Jones yn dod â nhw'n gyfartal. Brad Young traed cyflym. Da ni gosset yn ôl at Brad Young ar ergyd. Na chi gol. Na chi gol gan Brad Young. O Bill gan Wrexham. Knox ar y mil o cwrt Cosby. Fei Knox! Gol unigol wych gan Knox. Barker ei hun mewn i'r cwrt Cosby. Niamh Jenkins yn efo hi. Barker! Am gol arbennig. Pennod y Seintiau'n cyflwyno'r Bale. Nôl i'r Barry. Ras eto rhwng Dan Williams a Ieuan Owen. Mae wedi sgorio'r ail a mae wedi ennill y cwpan i'r Barry. Y dewin bach o tu allan y cwrt Cosby. Felly dyna ni am y tro. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni, ond gledd o bêl-droed o'r cwpanau i ddod penwythnos nesaf. 3 gêm fyw o rowndiau cynderfynol Cwpan Cymru. Amser cinio dydd Sadwrn bydd y Flint yn brwydro gyda Bangor 1876 o'r drydedd hain am eu llenw yn y rownd derfynol, y cyfan yn fyw ar S4C. Yna, amser cinio dydd Sul, y Rhyl 1879 o'r ail hain yn herio'r Cofis yn y rownd gynderfynol arall a'r gêm yna yn fyw ar-lein. A pidwch mynd yn bell, arhoswch gyda ni wedyn, oherwydd ar S4C, amser te, Wrexham a Chaerdydd yn cwrdd unwaith eto i geisio sicrhau llenw yn rownd derfynol Cwpan Cymru'r menywod. A byddwn ni wedyn ni nôl gyda chi nos lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau y penwythnos. Tan hynny, hwyl fawr.